Malawi Today. Poyamba abale a freedom fighters Malawi chimene mleka kudziwa chenena kuti judicial system yathu ya Malawi muno ndi judicial system yabwino kwambiri imene adayikhazikitsa Kamuzu anali disciplinarian kapena anali munthu amene amakhulupirira kwambiri discipline. Ndi judicial system yathu yonse ya Malawi muno ndi yabwino, ndipo musadiki muno mulibe judicial system yabwino ngati ya muno Malawi. Komanso civil service yathu imene tili nayo Malawi muno ndi yabwino kwambiri, ndi imenenso adayikhazikitsa Kamuzu, because Kamuzu believed in discipline and hard work. Mutivena akamanena kuti kusintha kwa matipati kuchoka kwa Kamuzu padakabwera Bingu, amanena zoona. Chifukwa Bingu was another disciplinarian amene anaphunzira kwambiri pansi pa utsogoleri wa His Excellency Dr. Hastings Kamuzu Banda, mzimu wawo upite kusamutendere. So ndofuna ndipase chithunzi kuti judicial system yathu ndi yabwino kwambiri, very professional, non-partisan, and the majaji ambiri amene mumaonawa ni majaji amene asulidwa pansi pa ulamuliro wa malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda, amene ma chief justice ake anali ngati anthu ngati achina Richard Banda SC, ndi ena ayo malemu china Love Momunulo, ndi ena majaji amene panopo adakalipo a chief justice athu miti nawo pano, amene ndi anthu akuluakulu amene akhala mu judicial system. Judge President china Chikopa, very respected people amene aphunzira ndithu ukadaulo wa Malawi ndi malamulo apansi pa Dr. Hastings Kamuzu Banda. Ni majaji anzeru, majaji abwino, majaji very professional. Unfortunately, chifukwa cha matipate ndi kwabwerano zina zosokoneza. Chimozimozi maloya Malawi muno tini maloya abwino kwambiri, well respected lawyers, woti maloya ena muno Malawi amapita kukapanga milandu kunja ndi kukawina kuchoka kuno ku Malawi. And I know civil lawyers who have gone even to United States of America, who have gone to United Kingdom, South Africa, kukaima milandu ndi kuwina. Tini malonso abwino kwambiri, anzeru kwambiri. Koma tisaiwale kuti pa profession iliyonse sipamalephera awiri atatu amene amasokoneza ubwino wa that profession. In any profession, legal, kaya ifandale, kaya kumpingo, kaya ku business, ma technocrats, civil servants, anemiti kulikose kulibe amene amakhala 100% perfect ngati angelo, kulibe. Chifukwa kumwamba zidakanika. Lucifer anali mngelo wamkulu, anawukira Mulungu kumwamba kona anathamangisa kusanduka Satana. Ndezi mizimu za Satana za Lucifer zinatsikira mdziko, kuti in every profession simungapeze kuti onse ali 100% osateka. Sipalipera awiri atatu amene amayipisa mbiri yabwino ya that profession. Ine ndakhala kwambiri moyo wanga mu mpingo, ndayendesapo mipingo ene ikuluikulu, ndathandizapo ine atsogoleri a mipingo akuluakulu ena pananamba mipingo yawo. I have a lot of spiritual babies. Ingakhale ku mpingo wako kumapezeka ena amene amaononga mbiri yabwino ya mpingo. So I wanted to give you that picture kuti judicial system yathu ndi yabwino, legal system yathu ndi yabwino, maloya yathu tinawo abwino, tili ndi majaji abwino, ku polisi tinda polisi atu well trained abwino, koma sipamalephera kukhala ena ochepa amene amayipisa mbiri yabwino ya that profession. Now coming back to judgment imene apereka Justice Kenyatta Nyirenda. Justice Kenyatta Nyirenda, mwina ena simadziwa, he's one of the finest judges, not only in Malawi but in the SADC region. Libwereze, Justice Kenyatta Nyirenda is one of the finest judges among the many finest judges ameti now in our judicial system. Ni munthu amene malamulo simangapusise. 2, ni munthu amene alibe mantha. 3, ni munthu amene akaima pachoonadi simungamugwedeze. Mutaiona judgment jamene ailembera ndikutopa.
kumene kuja ndikutopa ife andale timaononga kwambiri nthawi ya kukoti. We abuse our judicial system, timataya nthawi ndi koti ndi milandu milandu yokuti ife andale timadziwanso kuti mlandu uwu sitingawine, andi maloya amene timachita ngenji ifeyo amadziwanso kuti mlandu usakawina awawa koma amautenga abifuna mafuna ndalama. Ndife andale timakhala ndife anthu opepetulidwa, andale ambiri ndife opepetulidwa, and I have no apology to say that. My life, I'm now 66 years, meaning for 33 years I've been in frontline active politics. Ambiri andale matonafe, we are demon possessed, we are people who don't learn, ndife anthu opanda umunthu, ndife anthu amene kuganiza kwathu ndikombwambwana. Nde timapeza maloya chifukwa cha ndalama, timaganiza kuti ndalama zitha kugula chilungamo. Nde timakapeza maloya ofuna kudya, amazoti mlandu usungawine koma amakuuza biti tiyeni tikayesebe. So we lose a lot of money, we waste a lot of money on something that we know deep down our hearts kuti ichi chisingatheke. Nde nthawi zambiri timangopangira kuti chikuwawe, timadziwa kuti izi sizingagwire koma timapitirizabe kuti chikuwawe. Ndi mzimu umene tinawo ambiri andale muno Malawi. Ndibwereze kachitatu, it's not a slip of a tongue, and quote me on this one. Andale ambiri osatose, andale ambiri matonafe, we are demon possessed, we are people who don't learn, we are people who have no conscience, and we are people amene maganizo ati amakhala ombwambwana. Zambiri zimene timakoka ife andale nzokuti ulo mwana wa standard 1 sangapange. So majaji amafika pena amatopa kuti kuti andalewa amaganiza anthuwa mitu yawo imakoka nde akakutoperani akatitopera ndi majudgment amene amapereka Kenyatta Nyirenda. Alipo ambiri majaji amene akatopa amafuna kuuzani kuti ndatopa nanu musazambireso. Miyambi yonse mwayiona pa J3 ni miyambi yoti panga dress down ifandale kuti andale ndi anthu ombwambwana, ndino akamingi ndino makape mukutitayisa nthawi yakuno kukhoti tindi milandu yofunika yambiri koma mangobweresa milandu yanu yobowa mufuna muthane pandale mukutitayisa nthawi. So miyambi yonse itatu mwayiona ija kapena mwayimva ija kutandaza kwake ndiye kuti ajaji atopa, akhoti atopa, ani milandu yambiri yofunika, pala anthu ambiri ena ali mprison akuvutika milandu yawo sinagamulidwe. Ndife timapitisa milandu yathu ya usiru imene imadziwikira athu kuti uyu sangawine awa, nde timakatokosa dala kukoti. Muchizungu amati we are abusing our judicial system, we are abusing our courts, we are wasting nthawi ya kukoti momoti aweruze milandu ina yabwino imene anthu akudikirira timaka wataisa nthawi. So in short, my interpretation as somebody who's been in this game for long, akhoti atopa, ajaji Kenyatta atopa, apereka uthenga kuti kuno musamabwerese milandu yanu yombwambwana ya ndale mukafuna kuthana pandale musamabwereseko. Pali mlandu winanso umene uja DPP aluzaso. Imagine the whole NCC kuti neki ichoke ku Blantyre ibwere ku Lilongwe anapanga sichakwera CMCP mina msadziwa. That was program ya late Bingu Mtalika. I was close to Bingu. Bingu chifota anali ndi nzeru kwambiri, anakhala kwambiri kukomesa. He knew zimene fiti kuchita like ngati Malawi. Therefore Bingu moved a lot of things, not only Meki. Bingu moved parliament from Zomba to Blantyre to Lilongwe. Bingu moved state house from Sanjiga state house kubwera ku Lilongwe. Bingu is the one in his programs anachosa make kuti choke ku Blantyre ibwere panopo pa Lilongwe Central Region. That was Bingu's vision. Kusho chicho sono machimeka pondale. We think alipotili pano pakati nde kuti basi ai nde kumbwambwa nako kumeneko. Umene just mnalume jisanga wineswa DPP aluzaso. Chopa lizina timangu ikapondale ndibwereze kuchoka kwa capital kuchokera ku Zomba kubwera ku Lilongwe. It was Bingu. Kuchoka kwa Meki kuchoka ku Blantyre kubwera pa Central Region adali maganizo ya Bingu. Bingu had a vision and Bingu moved a lot mu maganizo yake kuti zambiri zikhala pano pa Central Region oloti yana wakutolo koma he had that vision and love for his country.
That's why he wanted our capital to be the center of everything. So poti maikapo ndale and anthu ndithu akuluakulu ngakhale pasi ndikuganiza ndikuwuzana kuti ayi tibwereso kuplant that makes sense. Umene chalusaso and aluza big time, and I wish kuti umene jana kautengaso Kenyatta chifukwa watopa majaji atopa. That is my analysis of the whole judgment. Amat, we don't comment on matters in court, but this is no longer in court. It's now a closed issue. Chifukwa chokuti yatha. So abale pepani ngati mafuna maganizo anga ngati the think tank. That is our take as a think tank on the judgment yabwino kwambiri yomveka bwino kwambiri imene apereka Justice Kenyatta Nyirenda. Zikomo kwambiri. Zikomo. Inshallah kizukumana.